Kyama kya UDA nĩkyamenda maovisa ma ũsesei kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kumanwa na ũneeni ũla wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya wa kũmĩtũla silikalĩ mũtĩ kĩla ĩvinda ũkũneena na ene nthĩ. Ũneeni ũla meũweta nĩ wa kũothothea nduuthĩ na mũaanĩko katĩkatĩ wa Akenya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Hassan Omar, nĩwaweta kana ethĩwa Gachagua ndevikĩĩa kwosa matambya, nũkũmĩtwaa nthĩ ya Kenya vandũ vataĩlĩte na kũothothea ithokoo. Angelina Muse nũkũelesya. Ĩtina wa ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kũmũkonĩa President William Ruto na kĩsanga kĩla kyendeee kya mauta, yu kyama kya UDA nĩkyakũlya maovisaa ma ũsesei kũmwĩkĩa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũsiĩĩa mũaanĩko na nduuthĩ kwĩ Akenya. Wajua, before Wamunyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic, watapiga kelele mahali hapa na pale. So what? Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Hassan Omar, nũkũweta kana ethĩwa Rigathi ndevikĩĩa ũseo wa matambya nĩ kumana na ũneeni wake wa kũothothea nduuthĩ na kũlikya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo ũteti, nthĩ ya Kenya nĩkũvikĩĩa kwasya mwelekeo na kũtwawa vathũku. If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. So it is important for us now to demonstrate our sense of courage as a nation. So wewe, ndugu yangu Amin, wale watu wako katika upelelezi, the IG Kanja, it's time to act on this gentleman before it's too late, because he has consistently tried to evoke emotions in this country to precipitate hatred and violence. Kavindanĩ kau nĩwakũlya mũvĩa wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli DCI kũnewa mwanya wa kũthũima maovisa ala maneekiwe mbĩnĩ nĩ kumana na kĩsanga kĩĩ, aikũlya kyake kũlikĩlw'a maũndũ ma kĩũteti, ĩngĩ aimaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mauta mayĩvikĩĩa kũvanda. Today, so suddenly, this gentleman, Ndindi, has become an expert on everything. He won't, you know, he tells us how the fuel prices will not go down, will not go up. Everywhere in the world, the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack who some of you have confidence because of some ethnic machinations of their unparalleled intelligence, because they are consistently attacking this government. And therefore, for you, some of you, that is music to your ears. You know what happens when, as our investigative agencies were investigating this matter and taking necessary action, is the over continued politicization of all matters that are within his knowledge or out of his knowledge. You do realize that all of you who have been watching Wamunyoro, even as deputy president, has always demonstrated very wanting intellectual faculties to understand even very basic concepts. But for this one, he is fairly eloquent because he has been prepped to create diversionary aspects of the investigation, to divert the investigation, and to be a beneficiary of those who are perpetrating these massive economic crimes. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.